Haino hai Mungiakami police rokni saktharmung bai romwi mankha kwbangma sidi kwran. Assam Agartala road ni 41 mile amchaio koktwmani bisingtwi Mungiakami police rok gari checking khaithani kaisa truck malkhungni bisingo mankha kwbangma sidi kwran. A sidi kwranni rangmari wngwi mano 90 lakh ni sai phano kwbang amtwi hinwi koktwma. Teliamura PS ni wngwi SDPO Prashant Kanti Tripura sakha, swrang salo horni damchini tammani jorao UP 78 DN 0616 number ni kaisa truck malkhungni bisingo mankha 448 kg sidi kwran. Yagulo malkhung mothornaino swngwi naithani sai mankha o truck malkhung Sidai Mohanpur ni simin Bihar ni bagwi lam rimani. Paithago police NDPS ni mamla khaikha hinwi koktwma thumnairokno sawi khwnarikha. আজকে মুঙ্গিয়াকামী থানার আন্ডারে মুঙ্গিয়াকামীর অফিসার এবং স্টাফরা একটি গাড়ি আটক করেছে, যেটার মধ্যে 49টি প্যাকেট ছিল এবং যার ওজন 448 কেজি এবং বাজার মূল্য হবে অনুমান 90 লাখ টাকা। এটা একটা কন্টেনার গাড়ি, যে গাড়িটার নাম্বার হচ্ছে UP 78 DN 0161। গাড়িতে করে লুকিয়ে নিয়ে যাচ্ছিল এবং চেকিংয়ের সময় পাওয়া গেছে সেটা। আর আমরা গাড়িটাকে আটক করেছি এবং গাড়ির যে চালক ছিল, চালককেও আমরা আটক করেছি এবং নির্দিষ্ট এনডিপিএস অ্যাক্টের দ্বারা একটা কেস রুজু হবে এবং তদন্ত চলবে। গাড়িটা কোথা থেকে কোথায় যাচ্ছিল, স্যার? গাড়িটা যতটুকু ড্রাইভারের বক্তব্য হচ্ছে, সেই গাড়িটা সিধাই মোহনপুরের এলাকা থেকে লোডিং করে বেরিয়ে এসছে এবং সেটা বিহার যাবে। Tini malkhung checking khaimani jorao Mungiakami thanani under o Mungiakamini officer rok, staff rok miliwi malkhung kaisani 448 kg siddi kwran pachar khaitano kasojakha. Abo 49ta packet o tongo. Bazar mullo prai 90 lakh taka. Aboni loge malkhung chaloknai khoroksa romjakha. Hwnkhe tei gari je truck gari tongmani container, a gari container bo chwng seize khaikha. Tabo chwng NDPS Act ni raida bai khlaiwi kaisa case nanai ebong abo todonto khlai karinai. Bini loge sabo sabo jorito tong, tei a mal rok boroni phaikha. Gari number la bwswk, sir? Gari number wngkha UP 78 DN 0161. Biyangni phaimani, sir, bo? Abo gari yang nini Sidai Mohanpurni, Sidai Mohanpurni gari abo Guwahati laiwi Biharo thangnani kok.